Pawen Lawen, term yn syml iawn ar gyfer high five yn y Gymraeg. Mi oedd Radio Cymru dros gyfnod wythnos plant mewn angen ar yw sialens annog plant a disgyblion ysgol i roi pawen lawen i'w gilydd a cheisio codi arian o gyfer plant mewn angen. Cymraeg ar Daith yn prosiect gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Yn syml iawn i geisio denu diddordeb disgyblion mewn ysgolion uwchradd ar draws Cymru i ddod i astudio'r Gymraeg ar ôl gadael yr ysgol a gweld gwerth i'r Gymraeg fel pwnc sy'n agor drysau a bod yna gyfleoedd gwaith gwych i rywun fydde'n astudio'r Gymraeg fel lefel A ac yn y brifysgol hefyd. Felly fe ddefnyddiais i Pawen Lawen yn ystod sesiwn Cymraeg ar Daith yn Ysgol Llanhari rai wythnosau nôl. Felly mae gyda ni yn Ysgol y Gymraeg baneli myfyrwyr staff a mae panel myfyrwyr blwyddyn 1 bob blwyddyn yn edrych ar gyfleoedd i godi arian ar gyfer elusennau cenedlaethol ac elusennau lleol. Felly leni, dyn ni wedi dechrau'r ymgyrch gyda wythnos plant mewn angen ac mi oedd yna griw o staff y myfyrwyr ar dop y coridor fan hyn yn Ysgol y Gymraeg yn seiclo ar gefn beic cadw'n heini a gyfle i brynu cocennau hefyd. Felly dyna oedd yr ymgyrch cyntaf o ran codi arian eleni a fewn ffordd yn dod â cymuned o fyfyrwyr a staff at ei gilydd a gwneud pethau chydig yn wahanol i'r cwrs academaidd.